As-salamu alayku Sottomanera Amannam Abdullah Binarif Amii italite bolsi sottomanera E E quando è capo se Amar iscoler Babu Le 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 caporacorri E gula Asche iscoler Mottumi Deco Nei letto umbra paru Ti ca se Ambrai gula axi On Kisubanaisi On ec axi Ehi C'e l'ambrai kondekai On ec Gula Eta se Eta se Eta se Eta se Eta fuul Eke ne fuul Ese E La gai Eigula Ose Gas La gai Si Egula Ose Fu Lo is Eigula Eta se Eta se Eta se Eta se Lecci Eta se Lecci One Egula Fuul Eta se Eta se Eta fuul Pink fuul Arancha fuul Red fuul Red fuul Violet fuul Y Y White fuul Ehi lecci Eta se Eta se Eta se Eta se Ti surmatum fuul Lecci Eta chota Eba me Caita Caita Emole Ehi Eta se Eta se Eta se Eta se E con Kabareggi De Kabus One Eta se Ami Lemon e strawberry ice cream. E' due ice cream. E' questa è... E' questa è la cosa di watermelon. Tormuz. E' questa becchia. Black, black becchia. Becchita. E' questa è la cosa di apple. dentro del bas� us sprang a preparato suように andare a una quasi e un paese e qui ci sono i guli che li ho spaventato e la mia gulatura è tutta il gulatura il gulatura è un gulatura la matita è una gulatura e la gulatura è un gulatura e la cazza è un gulatura solo ammere con il tuo dimmi del capo dimmi del capo e tu sei dimmi e caita e montare caita e montare e montare e tu vai in gavè e tu sei dimmi e tu sei dimmi e tu sei e tu sei boro e tu sei ciotto e tu sei mezzo e tu sei mezzo ehi santo monira e tu sei e montare giacca lega e montare bazzia giacca lega garita pulis e montare garita però oi ose oi chaner garita uodbo driver oi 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 churicol oi oi e jane garita uodbo d'exo mi laidea dici zee che no zano eto che no zano che no zano che no laidea dici laidea ose laidea ose oi chur gas e mo dilu ca e be chur deg pulis deg be coi ehi ...dè che doire garghi te utave... ...so che tu... ...emmon basi a lei... ...sovi a te parò... ...ca l'arco a te parò... ...tosso sì... ...sì ti... ...onec bassi sì... ...sì ti vete... ...binglin... ...eita... ...e d'ho sé round... ...rò... ...golf... ...golf... e io lo e te gri, tu mito e te samba, no te però surzo, e la logia ei, e tu sei manus, e tu pare pare dei che, ma non sei ciò, ciò, ah, nack, ea, muc, ei. educato, e tu fette ghongi e tu sei matare e dal cuore ah te dico dal cuore deve estas manu, ma non sei se lì vita pà, vita rà è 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 E quindi... ...dose... ...dose... ...on i borrosi... ...e... ...ma qui suona... ...e con andres... ...sono... ...sono... ...dose... ...ego se... ...balu... ...emo nemo... ...battase... ...taparose... ...somut... ...a casa... ...santaque... ...surzo... ...eisase... ...taparose... ...eta... ...istar... ...istar... ...somut retaque... ...ego se pari... ...ego se istar... ...ego se istar el choc... ...messe... ...esacé... ...eha detto... ...muku dite paro... ...apar... ...nagDite paro... ...eio... ...eio... ...e... ... Pangulata... ...eio... ...eio... ...se boor o mass... ...choto más... ...eio... ...choto... ...choto más... ...eh... ...dare qui suona... E' un masso, e' un lesso, e' un masso, e' un masso, e' un muro, e' un masso. E' un masso, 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 e Il nostro corso è un po' di più. all'imitario all'imitario tanto il tuo mondo che faccia che fanno calma E qui sono tutti fanno calma e la faccia covertore Ed al centro Ti avإmediò ilsenio un走了 e anche allora siamo in corso che la corba è andata e mi situa e allora ma siamo in modo otta qui è già quella corba è ma sempre otta e allora ora si e adesso se aca aca fica erstano diciamo e star il prossimo come bello come bello con il ragazzo di roma. Si è birono e si vede. Quindi si vede dentro e qui viene. c'è da la però c'è la c'è il ma non è un età e l'allene di pata ma non è la pata a però c'è la c'è ma ma è toccato ma è toccato che ci sono tutti i nostri amici. Che c'è un'altra cosa, che la c'è un'altra cosa, che non ci sono più, ma che ci sono. Che c'è un'altra cosa. grazie a tutti se visti il cuore e la visione questi tosse gas e arti su una areca becca il sottomolito e canse tosse se moro tutt'un tosse ciotto da meglio ei e pensi il cuore e pensi il cuore e pensi il cuore e rucumato e rucumato e rucumato e tutto ed abitore kai e tabai le motore kai e arti su una